media makasore le kapalaitsa sponsor ndate mona ngwana yano bana bedi bana le authority yebo mona le authority ya usha okay yebo mona le authority ya hokopa ubane dinthozeli di batsie mo fela ka khona hokopa ele go bona ka hona le bana baba au dinthodi sa tsweleng pele ha wena o siyo ha wena o teke hona dinthodi hona mo sebetsa ha empa ha o siyo le mekete ha itsene pele ho so wena pele di date o rena date tsala ifi ha o siyo dinthodi tsweleng pele yes baba tla mamo hallelujah me ka hona mo ria hona te monena bana baba tla mamo ba le bare hata kuwa twese hobo bakwana uphila bakwana uphila jole taba ine mosokwa kiena ngatema ka unkembangeza kaleza le nna yes kile kodona kena tabe baba ta motho ata baba tlelang mabo ya ona na manzoki ya sebanga da pita dipesalene tsa mashome a mabedi a nang le metsi supileng temaleng ya leshome hore le amele ntate ba ka ntaka e fa Jehova ha ba kana ba tloha ba o siya e fa Jehova a ke ke a o tloha ba kana ba o fa mokokotlo wa bona e fa Jehova o tla o fa sefahlego sa hao ba kana ba supa ho wena e fa ba supa modimo wa atamela Yeno mashera kapo yeno bata mamona umarekena tikiti ya skupa chukupa ukwenda na yena ndakamuta mona ni tuni yele nese haufika uyena kufa murjwa mama kia keng hama ni henge haufika airport utamfone mujaro waha yes le matilena hamena henge le kula katwa impani kawanda bela pela mona kamuja yes haubulele matilele hubule hama matiana be manena paresi tuma hulekele huwena kamujaro ofere wakabule hama matiana be hasune matilele mfela yempa ukabule hama mati ama be ndakabata wale ya sufane ibile hofika minyakuri ya ni airport tse fapaneng o fumana wena le mmetse o motho hona o tla hona mamatina ha o hula ha o hakikare mmetsana o tla bima ba hao hore o tsere boima ikare mmetsana o tla hore hona le poetry manana kapanta le makilena le sebetsa ka hai ke kopatuma ho le motho ha o ka ba dumela ho yema mama dia tsomuleha to ha le o koleha ba le makilena pena hao le mata hai ya ha ka ba yema buleha mama dia mabebi basa ba tsare tikete ndaka hallelujah basa fane timauna bona tsare pena hao ba ro yana o tsare tikete Bana
My
banaba. Mare abasipila batha. Arabase le haika ba jele kapa jele. Hey, ka utsaba mayini. Yes. Mpele bakantore meya ya rona. Yeah. Ilokolo. Hallelujah. Arabase chele ya hai. Yes. Arabase ya hai. Yes. Asomba fena hata buwa fe. Yes. Ukina mambo ya mboni na kima chele ya hai. Hallelujah. Kima tawena. Yes. Akima kima kazi ya hau kima tawena. Adabana Halaman no pila bata. Yo. Bare akanape le haika ba jeme kapa che. Kibaka moya wa. I want my soul to be free. Kaya kupula pinin aksaswama na naman ng juma. Impa, ilafika maikutlong agad kaya ko. Isa wibuwa. Yamefika indula maikutlo ngakanen. Jwani kashunule na hakuwa tabaya bana. Imu hopoza tabaye. I don't want no sinner. Hallelujah. Yeah. Ako butsen katoka. Oh yes. Maybe. Ay. Akaba tunito. Bakit ito tonight? Kibakila ikabachilete ha. Mama, hakibatu rekelele musika pamuliho. Oha. Haukawa buwa. Punyeletu. Haukawa Konolofa. Haukawa buwa. Yes. Mark. Hallelujah. Haukawa buwa. Let's show her no. Yes, man. Haukawa buwa. Pahamis. Hey, man. Haukawa buwa kanya. Hey, man. Upilombada. Yetoke songa fela. Akisini tumahone kamama ni mahana kitaba yo. Tatemuka unaimoni fela. Songa kwa yeo aibadile. Pakamama utusimona unalema ikutro mpirele. Hakibake shenetea. Yeah. Musomo masoma swanibaha kimonekano wa. Musomo kana masomekano wa kimana bahe. Yes. Bawutuwa bayensen hankeba sembale hone niwe. Balile sunle ansele swene nilele. Ore hakibake nito. Tukiba kamuwena. Kisoka haukawa buwa ni sinaksebe. Yeah. Datemata wana leman soki alata. Murutuaka. Aukina katsamore. Wabale mamedimo alimamesina wana tengi kwa nakimahu. Tukupa haukawa shababukeni ya jobo. Hauloke mashume maramu amanimo sorobo. Jobo. Rikete mana yani shumenela nimesumerano nishumenela nimesumerele. Rikete shumenela nimesumerano nishumenela nimesumerele. Jobo 31. Datemata waka mona ujobo. Wakusoweka mona ujobo 31. Wika. Kiki. Tukupa wike wana mo rupele sula mutini. Honena. Lere. Tukupa wike mona ujobo. Isn't that 1 and 39? Jobo 39. Tukupa wike ano 30. Tukupa wike one leona. Jobo 39 verse 13. Mona hasisho wabwa. Kimuti wabwa jo. Mche
e pheretla ka maphio e thabile e ntle ka masiba le maphio empa ha ena lerato. Ntate Motaung lentswe la Modimo le mpshe le ha ena le seemo se seholo le masiba a maholo. Lentswe la Modimo re ho tjho ke bona shape ya yona, ke bona le mmala wa yona. Yes, Empa ha ke Modimo a sheba ka ntle, ke Modimo ya lekola dipelo. O ne ke o bone hore le ha o ka wa ba motle wa kenya disutu tsa hao ka bothata ba hao ke ka pelo ke mamatse ba pelo letsatsi le le Jeremia o kenya bua mantswe a re ke ba ka itseba ke mo dina ha motho a ka se ya le wena ka ka tla o tsena tshepwa o yena o ikwe le ke ka motho ba pele ka e re mpshe e pheretla ka maphio e thabile e ntle ka masiba le maphio empa ha ena lerato. lerato a enda ka motho o kopa o fetele pele hobane Hobane e tlohele mahe a yona fatshe a tle a alangwe ke lehlabathe. Ntate Motaung mahe ana a so ho yona empa e a tlohella lehlabathe hore e be lehlabathe le futhumetsang mahe. Mohlomong se hona lenaneo la makgulong le ho fumana le wena o tlohelletse batho ba na le mokgwa wa ho tlohela, batho ba na le ditsela tsa ho tlohela empa ke ba tshwanetse molaetsa o se hona hore le ha ba ka ba o tlohela Jehova o tla o thola. E ntse e lebetse hobane a ka hatwa ke maoto le hoba a ka thuwa ke sebatana sa naha. E lebetse hore Mariana ho na le motho a ka naha e a tlohetse hobane jwale Mariana a alangwe ke lehlabathe. mmeno o tlohetse bana ba hae banna maine o ba tlohelletse ke yena o ile lefatshe le mo kwentse hobane o re yena ke yena o Modimo ha na taba hore na o black o pink o brown o try ba tla o batla pelo ya hao bana taba le sobotsi ya hao verse 16 Ntate e thata ho madinyane a yona thata ho bana ba yona e thata jwale maine na ne ke batla ho botsa ke re ke tsa e thata ho madinyane a yona jwalo ka hola ha se a yona. e etsa fewa le ha ke ya qeta E tswetse fela e swetse fela mme ha e hlokomele. Ntate Motaung Modimo a fetolela Job bua mantswe a ho na le mantswe a mang ka tlase ao Bibele e buang ka ona mme ho se bona re se mantswe a re ha o ka wa bua fela bophelong ba ka ha ona ntho ke e batlang ha o ka wa bua ntho ke e batlang ke hore ke utlwe lentswe La hlonolofatsa la hlonolofatsa e tshwane mo ntate maine ke mabenkeleng